Alam abang ke 29 arni ajo alam lo he. 29 ajo, 29 date 29 ajo arni lo, laso arni si mane apor kelangno lo aja lo. Hala pu pen mane phone he. Oh, phone chekol chekol lo amatsi hadak la, lapu tangho lason tangho amatsi nelitum abang ke. Pini aneng penan aphansi, hala non areng keso dak asopi abang relation do ya he. Amat ke halaso aneng abang ta pregnant ya tangho amatsi alang abang pulo, Dengjir abang pulo, oi neng, la areng keso dak asopi pen, lo dak, ne-ik, ne neng penan ke lason relation do tangho ke hala. Non ne matha iden ma aneng abang ke hospital si do pu ya le he. Amat ke nang nangdun dek tha, alam lo netum, ne ha nangpulo he. Amat ke kopi apotlo alam lo he, amat ke non abang ke ne ke lam thek-o-e, apotsi nang nangdun tha, mane kang, lason, mane chingki no next time abang ke warn pidam hina alam lo he. Amat ke ne ta ne vetin ke lam thekthe pu ya le he. Ne neng aphan arjulang pu alam he. Pu neng aphan ne phone chekol lo, amat ke pu neng atum ta pi alam lo, pi alam lo, son son, ang vang tha neng pulo, amat vanglo. Amat ke alam details son lo he ne, lason son son pu alam he ke. Ahok-vek ma pu alam he. Damang, anam chodi pulote pu alam he. Amat pu neng aphan vang tang pu ne chehang pulo, itum jat le pu alam he. Amat ke kadokave ta itum lo, bangkethom atum lo, ke alang pulo. Amat ke Dengjir abang ke itum aphan lahan ingthum damlo, latum aphan arong club jongsi dam. Chiklipo si nang kangthum, kangthum ta. Chiklipo si nang kangthum gari pensi kevang. Ampai asopi harum damlo di. Kaibong kanglok ta hala risomar phupra atum si kanglok de. Kipidun de hala atum si kipidun. Atum si. Mane sonjal lo itum abang ke. Itum thang chinine he, hala arjulo, amat. Nang. Amat pen na samar pen chingkivek ma pu alam he, amat asopi abang chethang lo. Oho, chingki longle pu alam he, amat ke la pen, Dengjir pu ya. Dengjir, Dengjir Tissopi. Dengjir abang pulo. Chingki ke kali nang chingkivek pu alam he. Amat ahok pen chingkivek pulote pu alam he de abang ya. To phone chekol tha pu alam he. Komat amonit aphan chi, samar aphan chingki ma risomar ma pu alam he. Amat netum ke hala, alang ke chingki lor. Jitu niki Umor Tisso pu di. Laso amonit aphansi mane kechini kangtung ya lo amat ke. Alang phone call lo, komat aphansi call ma pute. Ilitum ke non, ilitum Karbi Anglong nongnam chethang inut arleng hailo, alangli amen ke Sar Mukrang Bey pulo bo. Sar Mukrang Bey pulo. Chini alangtum si phone call lo he, mane phone chekol tha laso pinso, Umor Tisso aphansi alang chingkivek pu alam si itum alang Dengjir ahok pen arjulonglo mati. Amat halaso amen si klangi bon pu ya si phone call tha pu ya lo ti. Pu ya lo he. Phone call lo ke phone call ahut abang ke kedengdun ke, la, lason Mukrang pinak lo. Mukrang Bey ke at pine pine si receive lasi he. Receive dun. Amat ke alangtum phone call pen alang abang arjulo he, hala areng si dak asopi abang amen ta chinine ta he. Oi Mukrang pusi pu miyang tu. O Mukrang dang tha. Dang tha pu ya lo. Amat ke. Pikam lo pu lang, Mukrang ta pikam lo pu. Nang, akam do pu la-an ve. Amat latum ta vangvedetlo. Direct otphit lo, mane thengphit lo. Ke ot ke hula. Ot ke. Dengjir pu he. Mane lasi ot ilitum first ke arjulo, arju, arjulo, arju, arjulo latum yo. Laso mo pen chingki ke pu bomlo mati. Oh, chingki ke pulo mati. Chingki pu bomlo mati Dengjir abang ke. Anke laso chingki ke pu che la Dengjir abang ke. Amen sanphit lason ya de. Matheng. Ketheng kechok ahut la video along nanglitum ase ta do lasi. Nelitum ase kedokok ik abang ke lapu henlo je hala Dengjir pu abang, Dengjir Tissopi abang halaso sopi aphan mane hala ansose alangphan theng mane thengbopji pu ajat si alang ningjekoklo. Amatsi nelitum abang ta asoi jokje amatsi halatum aphan abang ke nangtum ke chitereng dak pen damnoi pu amatsi nelitum ta halatum aphan abang ke pakaronglo. Room pen. Alangtum aphan tovar pen dammo pu ke damde asonte latum ke la ansose alang Dengjir abang ke alangphan kethengji. Nanglitum tovar beng an kepot kachithur ketheng. Nelitum lahai ke nelitum ke chithur ta chithurthe, la kangjar ret abang ke Dengjir henlo, Dengjir si kangjarlo, amat nelitum abang ke kangthurdunlo. Kangthurdun nelitum ke. Ingjai ma pakre phit lo. Anke alam ta la-an avelo, haladak abangke netum abangke chekak phun lo. Apor dolo komatsi te osomar ta natong kedam ne nelitum chinik-e abang netum abangke dak pen vanlo je dammo nangtum ta dak pen dammo pulo amatsi alangtum ta ape ri che-enlo. Anke hapu ma ladak alangtum rent house si do mati. Rent house pen alangtum bang bar-etlo anke dammo pu amatsi alangtum abangke nang bar-etlo. Laso nangkebar pen amatsi alangtum abangke lapu hapu Manja Road si dam ne, kedam lo ne pine nelitum chini-ik-e nelitum ta hadak kedo-edetlo po. Ehem ta osomar ta bikra lang amatsi nelitum ke hem chedam-ikjuilo. Anke alam ta thangta ave ladak ke lapu Sarmukrang Bey aphan ke ladak ke thang alam ta ave. Alangliphan ke thangta ladak ke ro ponte. Amen nangdodun kok ajoine si nelitum kechok damde ahin abangke ladak lo je nelitum ajoine si alangli abangke nangsongdun nangkoklo lasi. Alam abang ta ladak ansi kangtong-iklo nelitum ta. Lasi Karbi Anglong do-an arat atum aphan ta nelitum aphan nangdiya-det non. Je nelitum ta bang alam karju ajoine pensi mane klem dun chailo, amatsi nelitum video ta viral-ikdetlo. Lasi non nelitum abangke alam ta ningje ta kangtonlo. Lasi hapu ingtonte aphrang Sarmukrang aphan ta mane diya chohanglo je. Nelitum ajoine si alang ta sung nangkoklo po, nelitum aphan ta nangdiya-det non. La-an avelo kaningje ta alamthe ta avelo. Hala Dengjir, cholo, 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 cholo. Atum aphan cholo, cholo. Da, da, cholo. Alam jitang, da, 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 cholo, da.